Ini loh, tukang ojek. Biasa di pintu gerbangnya itu loh, gapura. Di bawahnya gapura, takwa ini loh. Jangan melirang ya, jangan melirang ini loh. Sebelah mana? Sebelah jalan. Ini coba tak tengoknya. Saya di bawahnya gapura ini loh. Iya, jalan. Wah. Motor ada kita apa pakai motor ya kan sama aja betul aja kita masuk dulu. Ini anu mana tuh, mas mana ini? Iya. Baru tahu. Saya betul. Lakone tas metu lakone. Iki lakone tas metu e. Ono mek Mudiono jenenge. Mudiono. Itu wis tak goleki ketemu. Ketemu nih kepala baik kak. Ora rene.